Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaar Network, ŋa ali bisimilla moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadiŋ Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi NPP la duusaanoo le bulu, a be diyaamu kaŋ ko United Democratic Party ye meeting baa muŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke Spain bankoo kaŋ waati tambilaa, i ka a fo i ko UDP la convention o ye miŋ ke Spain bankoo kaŋ, i ye buloo fayiŋ fayiŋ ɲoo kaŋ muŋ taata fo euro 120,000, muŋ taata kaaɲaŋ Gambia miliyoŋ 9. A be diyaamu kaŋ wo kuwo la, i ye tandiroo ke ko, walla kijafaroo ye a diyaamundi fo a ye kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo a kuwo ɲiŋ kono. Muŋ ye a ye miŋ fo jee ate duusaanoo, ali be a moyi la le, a la diyaamoo koolaa fanaŋ moo doo muŋ ye a loŋ ko wo le duu a ye a jaabi. A ye duu jaabi, a ye a londi siloo kaŋ. A ye miŋ fo duusaanoo ye, ali be wo fanaŋ bee moyi la le, m be duŋ na wo kacaa kono, ka ali lamoyi kumoolu munnu ye a loŋ ko wolu le fota a kuwo ɲiŋ kono, ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ le Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiŋ ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, m baadiŋ NPP nkoolu, n na alliance partners, mennu ye a loŋ ko wolu lemu APRC ti, wolu lemu GPDP ti, PPP, NCP, aniŋ independent Doctor Isatou Touray. M be ali kontoŋ na, m be ali jayi la, aniŋ moo kotolu mennu ye a loŋ ko wolu lemu oppositionolu ti, anduŋ bii Gambia bankoo kaŋ bee dentaa la, m be ali fanalu kontoŋ na. Tuma doo kumoo muŋ ye a loŋ ko m be wo le bondi kaŋ bii, puru ka kumoo ɲiŋ yitandi ali la, a be ke la kuma le ti muŋ ye a loŋ ko a si m bee nafaa noo. Woto wo kaŋ fo ŋa oppositionolu fanaŋ taa ŋa ali kontoŋ ɲiŋ kamma la, meŋ maŋ lamoyi noo, dukaree si lamoyi tuma doo, m be kumoo meŋ fo la, a be ke la feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko a ɲanta i nafaa la saama. Baadiŋolu, tumoo meŋ na m be wuloo kono, dookuwolu be keriŋ, m be senelaalu fanalu bee kontoŋ na, feŋ feŋ muŋ ye a loŋ ko a ye a siŋ faa, walla a ye a siŋ bondi ka duŋ, ka taa a la saatewo to, walla ka taa dulaa koteŋ, ka samaa dookuu, m be tentu la, m be jayi la, m be duwaa la, fo Ala si n so samaa diimaa la, ɲiŋ kamma la, ka baluwo ɲiniŋ ne mu, feŋ muŋ ye a loŋ ko a haalaalayaata n ɲe. Woto Ala mu Ala ye n so samaa diimaa la. N na medias, mennu be diaspora, mennu be dulaa koteŋ to, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee jayi. Tumoo meŋ na m funtita naŋ, tumoo meŋ na n faŋ na keebaa, a faŋ ye a yitandi ko moolu si audiolu bondi, kabiriŋ a ko moolu si audiolu bondi, puru ka a fo ko ka President Barrow challenge. N fanaŋ be wo moolu le kono, mennu be audio bondi la, bari n na audio taaraŋ buloo be ke la meŋ ti, ate fanaŋ si a lamoyi, a be daa wo dandiŋ to, a si a loŋ ka a fo ko ate le ye yaamaroo dii puru moolu si audio bondi against President Barrow. Against President Barrow, sila jumaa la, wo le mu ɲiŋ ti ko, puru moolu si audiolu bondi ka a yitandi ko President Barrow na koridaa murundi. Majority carried the vote. Majority muŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, wolu le His Excellency President Adama Barrow ka a tomboŋ, ka a tambindi, ka a ke bankoo president ti, i ye lannoo niŋ trust muŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto a la, feŋ muŋ ye a loŋ ko ite be wo le claim kaŋ, wo maŋ ke claim feŋ ti, luwaa la bundaa wo le ye a dii a la, kabiriŋ luwaa la bundaa ye a dii a la, ŋa a miira wo mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko Gambia diŋ bee sonta le ɲiŋ kamma la ka a je ko President Barrow meŋ be a buloo kono, feŋ ne muŋ ye a loŋ ko a la ɲantoo le mu, feŋ ne muŋ ye a loŋ ko luwaa le ye a dii a la, Majiki kaari la audio bondoo, wo si wo kanandi noo jee. Woto m be meŋ yitandi la i la woto la karoo la, wo le mu ɲiŋ ti ko President Barrow keta moo le ti muŋ ye a loŋ ko a wasata. President Barrow keta moo le ti muŋ ye a loŋ ko a maŋ suula wandi feŋ na. President Barrow mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko, moo le ti muŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ bankoo kanu, ɲiŋ bankoo la yiriwaa, a la taaɲaa, puru ka a je ko Gambia diŋolu be foɲoo noo la ɲaameŋ, i be kayiroo soto noo la ɲaameŋ, President Barrow suutoo tiloo ɲiŋ ne mu a la dookuwo ti. Kumalaalu wolu be diyaamu la le, anduŋ wolu be continue la ka diyaamu waati wo waati. N ka meŋ fo le mu, wo kumalaalu mennu ye a loŋ ko i be kuma la against the President Barrow, wolu mu Ibilisa la lasiloo fanaŋ, moolu doolu fanaŋ si ka soto noo jee le. Anduŋ a te baayi noo la, Ibilisa maŋ lafi tumoo meŋ na, meŋ ye ate daa, a daa mansoo meŋ keta Maarii Mansa Tallaa ti, kuu kiliŋ doroŋ, kundiŋ, wo le ye a tinna ko a noo kuyaata, muŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ hadama la kuwo la, ka sujuud m bemba Adama ye, a ka ate sujuud la potoo ye. Fisamanteyaa, jutunnoo, wo le ye a tinna a niŋ Ala kuyaata. Tumoo meŋ na, kabiriŋ wo kuwolu ɲiŋ keta fo ka paree, muŋ ne naata ke? Ala Taalaa de, a buka moo dookundi kenseŋ, anduŋ a te a la daafeŋ kiliŋ dookundi la kenseŋ. A ye Ibuliisa fanaŋ joo, a la lasiloo be, ye a loŋ ko wo fanaŋ bi jee le, niŋ i ko a la lasiloo, Ibuliisa la lasiloo fanaŋ be bo la moolu le kono. Anduŋ, a be boo meŋ ke la moolu kono, waatoo be taa kaŋ ɲaameŋ, siimaayaa be taa kaŋ ɲaameŋ, Ibuliisa te faa la foloo de, anduŋ Ibuliisa siyo be jamfa la baake fo ilaa yawmil baasi luŋ. Ɲiŋ kamma la ko a niŋ Ala Taalaa be ɲaatiliŋ na ɲoo la daameŋ to la, ka a yitandi a la ko a ye a la duniyaa baŋ ne, a la mantoolu kono a ye jumaa wolu le filindi, wolu felenti jammaa faŋ na. Nte fanaŋ na mantoolu ɲinnu kono, n faŋ na moolu, mennu ye a loŋ ko nte Ala Taalaa faŋ ne ye i kanda, ye i kanandi, wolu felenti, wolu te ate la haajoo la, bari i la wo moolu naati n niŋ i ye tiliŋ ɲoo la. Woto ko wo lasiloo moolu bi jee le, Ala la kumakaŋo to, wolu be tara la attacking ke la le, i be presidentoo neŋ la, kabiriŋ i be presidentoo neŋ la daameŋ to, i be bula kaŋ a la kasi la, tumoo meŋ na Ala ye a la fisamanteyaa bondi a faŋ bala, a ye a ke moo bala muŋ ye a loŋ ko wo le mu His Excellency President Barrow ti. A ye a ke mansa doolu fanaŋ na, wolu maŋ ke nendiri feŋ ti, i maŋ ke kajafili feŋ ti, moo mondiŋ meŋ ye a loŋ ko a be kasaaroo bundaa to, wolu le ka mansa neŋ. Ala faŋ ne ye a la fisamanteyaa ke jee. N ko koridaa ɲiŋ is legal. Ɲiŋ kamma la ko, President Barrow ko, luwaa ko i ɲanta dulaa dii la i la, dulaa muŋ ye a loŋ ko i ɲanta a loo la le, i ye facilitate kuwo kundi muŋ ye a loŋ ko i be wo le kono nuŋ. President Barrow la honesty, wo le ye a kendi a ko i ye bayiri m be mansayaa la, ŋa a miira meŋ ɲanta dii la nte la, Ala ye kene kenseŋo ɲiŋ dii n na. Janniŋ mansa la naafulu be duŋ na jee, nte faŋ na dookuwo kono, n na kodoo, n na naafuloo ɲiŋ kono, n si kumaasee ka a loo domaŋ domaŋ. President Barrow was very honest to the Gambians. Niŋ a tara ite wulita wo le la. Bari ɲininkaaroo be daameŋ. I ko, ite la musoolu, wolu ye dulaalu mennu soto, i ye a soto siloolu la. Bari niŋ a tara i ko ɲiŋ kamma la ko i maŋ a soto sila kaŋ, i ye kayitoolu ɲiŋ bondi, niŋ i maŋ a bondi sila kaŋ, niŋ i maŋ a soto siloo kaŋ, woto i be koridaalu ɲiŋ murundi la. Wo maŋ ke kuma ti, muŋ ye a loŋ ko wo kumoo ɲiŋ, wo le ɲanta taa la Spain bankoo ɲiŋ kaŋ. N ko, meŋ mu kumoo ti jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite dammaŋ na moolu, koridaa naani keta jee, luulunjaŋ wo le mu ite faŋ ti, i ye ite reject, i ko i ye foloo soto la, i te fulanjaŋ soto noo la i la request ɲiŋ kono. Bari kabiriŋ wo keta fo ka pare, wo naanoo muŋ ye a loŋ ko wolu le sotota, fo duŋ a daata le baŋ fo a ɲanta le ite ye naani soto ite faŋ na buŋ kono, i la executive membersolu mennu ye a loŋ ko i bi jee, wolu ye jelu le soto? Ŋa a miira niŋ ite ye kiliŋ soto, ŋa a miira i ɲanta doo fanaŋ miira la i la militantsolu kono le, wo fanaŋ ye doo soto. I ye doo fanaŋ miira i la executive kono, wo fanaŋ ye doo soto. I ye doo fanaŋ miira i la yaayi kompinoo ɲiŋ kono, wo fanaŋ ye doo soto. Muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ koridaalu bee, mennu ye a loŋ ko ite be meŋ kono, i diŋo tarta be tara la meŋ kono, i la musudoo be meŋ kono, i faŋ be meŋ kono, ɲinnu bee mansakundaa ye a dii i la, i maŋ moolu miira mennu ye a loŋ ko sanji 27, wolu be ite le nooma. I ye meŋ fo, i be wo le to. Woto ko ŋa a miira, janniŋ i be President Barrow fo la, ite faŋ na United Democratic Party, i la militantsolu, i la executiveolu, i ye wolu le foloo disappoint. Niŋ a tara ko loyalty aniŋ honesty muŋ ye a loŋ ko wo le be fo kaŋ, ko i pareeta wo le la, puru ka wo le taamandi, a ɲanta kumaasee la i la militantsolu le la. A ɲanta kumaasee la i la executive membersolu le la. Then niŋ a tara wo keta nuŋ, wo temboo, moolu be a loŋ na le ko moo siifaa jumaa le be mansayaa ɲiniŋ kaŋ. Niŋ wo bota jee, Spain be wuuri la, Spain be wuuri la, ceepoo be kuma la, subu kunturoolu be tii la, drinksolu be tii la. Allahu akbar, ali ka wuuri meŋ kunna, UDP militants, ali maŋ a loŋ. Youthsolu mennu ye a loŋ ko i be United Democratic Party. Nte fanaŋ be youthsolu le kono, mennu ye a loŋ ko i be a guard kaŋ, M be youthsolu le kono melu ka supporting ke, m be youthsolu le kono melu ye a loŋ ko financially n ka n na support fanaŋ ke. Bari ali ye a loŋ ko muŋ ne naata ke? This type of opportunities muŋ ye a loŋ ko niŋ i create Europe, muŋ ne ka ke? I ka a fo i ye ne ko m be sula la youthsolu la, youth leadersolu, aniŋ youthsolu melu ye a loŋ ko i sawarita, hani a be ke la moo 10 walla moo 15 ti. Niŋ i ye wo fo i ye, meŋ ye a loŋ ko wolu ɲanta bo la militantsolu le kono, wolu leeta le ka naa, anduŋ wolu leeta Europeanolu fanaŋ melu bi jee to, i ka Spain la embassy fanaŋ safee wolu la, walla UK, walla America, walla anywhere muŋ ye a loŋ ko jee lemu destiny ti, muŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi puru ɲiŋ kamma la puru moolu ye taa jee. Bari niŋ a tara ko ɲiŋ kayitoolu bee naata, muŋ ne ka ke? Niŋ i futata fo ka paree, itelu kummaalu melu ye a loŋ ko wolu le be United Democratic Party, i ka sii le i ye a table, niŋ a tara ko nte duu ɲanta taa la opportunity meŋ na, i ye youthsolu balaa a la, ka a yitandi ɲiŋ kamma la i si mayor supporter, bari kodi te a bulu meŋ ye a loŋ ko wo si feŋ samba noo, walla a si kuu dii noo party la, ntolu si meŋ soto noo jee. Muŋ ne ka ke? I ka naa ɲiŋ moo 15 la opportunity le taa, i ka a samba moolu ye melu ye feŋ soto, i ye a waafi wolu ma, wolu ye diŋolu ɲiŋ register, i ye i la passportolu dii i la, i ye i la kuu koteŋolu dii i la, i niŋ i ye taa ɲoo la. Singul Ɲaasi, Ala mu neema niŋ kafara ke la a ye. He knows a lot about UDP. Kabiriŋ niŋ wo keta fo ka paree, wo moolu wolu le ka wuli, i niŋ i ye taa ɲoo la. Anduŋ niŋ i niŋ i taata ɲoo la fanaŋ, wo doolu bi jee i buka wo conference o walla wo party faŋ attend, wolu ka continue le ka taa. Anduŋ it's mainly a daata meŋ ye, wo le mu the party militants. Bari muŋ ne ye a tinna i ye ali tu kooma? Ɲiŋ Spain taa muŋ ye a loŋ ko faŋ wo le keta teŋ. M maŋ a fo wo le keta. I ye meŋ ke nuŋ, m maŋ a fo saayiŋ wo le keta. Anduŋ i ye meŋ ke nuŋ, niŋ i balanta a la fanaŋ, m be feŋ ne naati la, m be a firaŋ na. A be koyi la itolu bee ma, meŋ ye a tinna le ko moo doolu ye palaasoo faŋ soto le, puru ka taa Europe, walla America, walla dulaa koteŋ, moolu ye i kii jee to, wo mansakundaalu ye i reject. Anduŋ i ye i reject daliiloo meŋ kamma la, m maŋ sii wo to foloo de, n te wo fo la. Fo niŋ ali ye m maanaŋ. Wo temboo, m bi naa wo kulloo batoo fanaŋ taa la, m be a tee la. M baadiŋ Gambiyankoolu, m baadiŋ UDP-nkoolu, m maŋ taa kuma kiliŋ fo la ɲiŋ kamma la politikoo ka moo neenee. Meŋ be keeriŋ ka wo le yitandi ali la. Bii teŋ, taa ɲiŋ keta le Spain. M maŋ balaŋ de. Ali ali la ceepoo buntaŋ jee. Ali ye ali la sumundiŋ lekeri lekeri jee. M maŋ balaŋ wo la. Bari moo amountoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le safee puru militantsolu kono mennu ɲanta taa la, ali si a loŋ ka a fo ko mennu tambita airportoo la, ntolu fanaŋ be tara la jaŋ, m be tara la koroosiroolu la. Mennu bee taata jee la, immigration ye a loŋ ne. Moo meŋ niŋ manketa kooma, immigration be a loŋ na le. Anduŋ m be a loŋ na le moo jelu le taata puru ɲiŋ occasionoo la, aniŋ moo jelu le muruta naŋ, niŋ kuu be a kono, niŋ kuu te a kono. Wo temboo m fanaŋ bi naa m be a fo la le. Maakaŋ bee, doolu meŋ ye a loŋ ko ali be wo le ke kaŋ teŋ, a be kodi ɲiniŋ. Doolu bi jee ŋa a moyi wo be a fo kaŋ ko, nte a juubee m be a patindi kaŋ ɲaameŋ. Yeah, ali a pati. Ali la feŋo ne mu. Luwaa ko, there is no law between a man and his property. Niŋ a diyaata ali faŋ ma ne, no, ali taa, ali ye a samba Monkey Park. Ali taa ali la kodoo bee, ali la naafuloo le mu. Ali la naafuloo le mu. Bari n ko, naafulu wo naafulu muŋ ye a loŋ ko wo le be taama kaŋ, a ɲanta taamandi la ɲaadii le. Moo meŋ be ɲiŋ party ɲaa siifaa la, ite maŋ kuu soto foloo. Ite ye a miira le ko moo si taa ka bankoo taa ka a karafa wolu la, ko bankoo la araŋkeesoo be wolu le buloo kono. Atolu meŋ bee be wuuri kaŋ, UDP, UDP, billahi, kiliŋ te a domo la. Kiliŋ te a domo la. I be sii la i ye a concrete, niŋ ŋoŋ sinta meŋ na, ite te a funtindi noo la. Janniŋ wo teema, ali kafu ɲoo ma, UDP militants, ali kafu ɲoo ma, ali taa lafaa moo kaŋ meŋ pareeta puru ka bankoo dookuu. Wo le mu jumaa ti? His Excellency President Adama Barrow. Ka taa ka a sembentuyaa, a la ŋaniyoo mu meŋ ti, puru ka a je ko wo ye taama. Bari niŋ a maŋ ke wo le ti, wallahi n kalita Ala la, ali la youth leader, hani a la security meŋ ka bula a nooma, i niŋ i buka domoroo ke dulaa kiliŋ. Domoroo i te a ke la dulaa kiliŋ. I ka taa le i ye domoroo taa, i ye a bondi maana, i ye benna cini jaaroo funtindi naŋ. Niŋ i ye a dundi i kaŋ kono, wo doolu buka tambi noo faŋ, fo i ye jiyo le laa a kaŋ foloo a ye tambi. Niŋ wo nte a ka caŋ i kaŋ ne kono. UDP ka baluu ɲiŋ ne la. Siisee siŋo. Niŋ i bota wo la fo ka pare, i ye siloo muta. Meŋ bi naa la jee to, sijoritiolu si tara looriŋ ne, i ye kafu ɲoo ma, i ye a diimandiŋ muŋ ye a loŋ, i ye wolu le bondi katantaŋ na, i ye a domo jee, niŋ i ye too tu, i ye naa kuntu sijoritiolu bulu. Sijoriti muŋ ye a loŋ ko i ko niŋ kuu boyita, wo le ɲanta ite defend la. I ka wo niŋ konkoo bula, ite ye a diimaa domo, i be siiriŋ jee to. And you are saying, man, you are a good leader? To me, no. Woto m be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, m be meŋ fo la UDP-nkoolu ye, UDP maŋ jare moo ye a faŋ toora jee, UDP maŋ jare moo ye barame, UDP maŋ jare moo ye fee. Ɲiŋ kamma la, moolu le mu i ti mulu ye a loŋ ko, kendoo muŋ ye a loŋ ko, luŋ meŋ na i ye a ke, wolu ne ka i jayi. Bari i la jayiri bundaa faŋ kendemaa, wo le mu luŋ meŋ ye a loŋ ko, Ala maŋ a jamfa la m bee la. I maarii boyita, i laata, i be muru la maarii kaŋ, furewo be laariŋ. Wolu ne mu i ka i jayi. Niŋ i ye i jayi fo ka pare, i ye i kii furee doolu kaŋ. Allahu akbar. Niŋ i maamanta, niŋ i futata i si Sarjo Kunjaŋ Sanneh, i si a kontoŋ n ye, i si a fo a ye m bi jaŋ ne de, n fanaŋ be a kata kaŋ. Singulu kiita. Wo fanaŋ pareeta doŋ, Lamaroŋ, ɲiŋ fanaŋ de, a feŋketa deŋ. Ala mu neema niŋ kafara ke la n na ɲiŋ teeroolu niŋ baari musoo ye. Sarjo Kunjaŋ Sanneh. Musu foroo fele, musu kelelaa fele, musoo fele meŋ loota, musoo fele muŋ ye a loŋ ko a ŋanayaata. Binta Maroŋ, Ala mu neema niŋ kafara ke la a ye. A banta le, niŋ i maarii laata wo tumoo le i ka i la kuu ɲimmaa fo. Bari wo kono moo te i jayi la. Woto UDP militants, kabiriŋ tiifiŋ fo tiikoyi, m be daameŋ to m maŋ kuu soto. Wallahi ali te kuu soto la. Ali kafu, ali naa mansa noo kaŋ. Ali mansa maakoyi. Development meŋ bi taa kaŋ. Mansayaa mu suturoo le ti. Meŋ dunta jee, diboo le mu. Ali ka meŋ miira, wo maŋ tara laariŋ jee. I ka meŋ fo ali ye, wo te jee. Meŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ɲaa ye a je, i ye seediyaa, dookuwo meŋ ye a loŋ wo le be taama kaŋ, moo bee ye wo je le. Siloo jelu le be dookuu kaŋ? Over 1200 kilometer within 7 years. Niŋ wo bota jee, siloo meŋ nana maŋ soto Gambia, santo niŋ duuma. Niŋ i pareeta i ko OIC, a naata jumaalu la jamaanoo la? A naata jumaalu la jamaanoo la? Democracy meeta jaŋ ne. Yaya Jammeh jamaanoo tambita jaŋ ne. Bari Ousainou niŋ a be diyaamu la, a ka a hakkiloo tu le de. Bari niŋ i ye a je bii, a be diyaamu la, a diyaata ɲaameŋ. M be i challenge la, m be i challenge, he became Mister Challenge. A ko Yaya Jammeh wo tumoo, ko kundi naata, m be i challenge la. President Barrow, m be i challenge la. Fo ite be tu la Mister Challenges doroŋ ne la. But you will not achieve anything that will be benefitable by the people. Very sad. So sad. So ɲiŋ ne mu kumoo ti baadiŋolu. M be daŋ na le jaŋ, ɲiŋ mu kuntumandiŋ ne ti doroŋ, bayiri ko nte mu moo kalantaŋ baa le ti. Bari n na ɲiŋ moo kalantaŋ, m be ɲiŋ temboo meŋ to teŋ, montoroo miniti 70 tambita, m be talaŋ 10 bayindi kaŋ, hani saayiŋ m be wuloo kono, m be kunkoo to. Kulanjankoo kewolu maŋ kaaɲaŋ. Kewolu duŋ nanta te kaaɲaŋ noo la fo ila yawmi diin. Bari fanaŋ duniyaa, feleroo ye jutoo le naati naŋ. Bari i jututa i la ɲaamoo, i mu meŋ ti wo muta. Laa wo la, i ye wo ke. Sila Ala ɲaa, kana sila moolu ɲaa, bari i si malu moolu la. Woto m be meŋ fo la ali ye, UDP ala baraka, APRC ala baraka, the mighty NPP ala baraka, diaspora ala baraka, medias ala baraka, GPDP ala baraka, NCP ala baraka, independent Doctor Isatou Touray and PPP ala baraka. Fo sila koteŋ, ali bi naa ɲaameŋ doroŋ, British-olu la Land Rover le mu, manual-oo le mu, ka a mamandi doroŋ ka taa. Inshallah, bari bankoo, Ala mu Ala ye n so kayira la jaŋ. Moo moo niŋ m be kuwo kundiŋ to, niŋ a tara ko kuu kendoo le mu, Ala mu Maarii, Ala meŋ ka a noo joŋolu ye, Ala ye a ke Maarii ye, a ye a sooneyandi i ye. Bari meŋ fanaŋ ye fitinoo ɲiŋ duwaa, meŋ be a kooti kooti kaŋ, Ala mu Maarii, kereŋ na dinkoo be ɲaameŋ, a ye dambaŋ kuŋo cika, a ye dundi wo ɲaama, wo dinkoo ɲiŋ, jamfaa dinkoo melu ye a loŋ ko i ye wo le siŋ, Ala si a noo, Ala mu Ala ye a ke, Ala niŋ Rasuulu horomoo to, ala baraka baake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyanolu, n be ali kontoŋ na talaatoo la somandaa la. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Ba Wazu, ka a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ŋa Ndu Sano la audio meŋ, i la tilimbali fasaari audio ŋa a lameŋ. Yoo, bari bitoŋ ali si a kata baake Ndu Sano, jaabiroo meŋ be soto la ɲiŋ kuwo kono, a fanaŋ si moolu la audio lamoyi. Hani a maŋ a bee lameŋ noo, bari a si doolu lamoyi. Ndu Sano, komeŋ n ka naa le ka a yitandi i la, ali daliita meŋ na, i te kumoo fo dulaa ɲiiɲandi noo la, a ye a tara komeŋ i la kumoo kono, a kono be dibiriŋ ne, a be kandiriŋ, i te wo ke noo la moolu la. I funtita naŋ, i be meŋ fo kaŋ i la diyaamoo kono, wo le mu ko n na ɲaatonkoo Ibuliisa le mu. I te kuwo fo ɲaa ɲiiɲandi noo la. Bari i ye a loŋ, atelu mu patiyolu le ti, ali daliita ɲiŋ ne la. Ali daliita ɲiŋ ne la, atelu NPP-nkoolu, parce que ali la ɲaatonkoo, meŋ keta Adama Barrow ti, a ka ali nigindi ɲiŋ ne la, a ka ali kuluu ɲiŋ ne la. A ka ali daajikondi ɲiŋ ne la pour ali si ke moolu nani. Bari ate duŋ fanaŋ, kumoo kaŋ bee mu garawaaloo le ti. Bari i maŋ i fanaŋ je, i be funti kaŋ naariŋ, i be a fo kaŋ ko, Ibuliisa diŋolu mennu be keriŋ, Ala meŋ tuta, ntelu fanaŋ la ɲaatonkoo, a be wo le kono. Kono ɲiŋ ne keta problème ti Gambia bankoo kaŋ. Hadamadiŋ ka ali tara, i ɲaa be sitiriŋ, i buka tooɲaa je noo. Bari i ka jeeroo ke feŋ na meŋ ŋa a loŋ ko tooɲaa tanoo maŋ a ti. Anduŋ i ka wo fanaŋ support, ka wo sembentuyandi, i fanaŋ niŋ Ala niŋ kiilaa teema, i ka a loŋ ka a fo ko a maŋ beteyaa. I si kumoolu fo, ka a fo ko ɲinnu le mu kuu kendoolu ti, bari i faŋolu te a ke la. Bari i si kumoolu fo, mennu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, i si moolu bula i ka a ke. Ite je meŋ be fo kaŋ teŋ, ka a fo ko Adama Barrow maŋ lafi Gambia feŋ na. Saayiŋ niŋ a tara ko i ko moo le funti ka a fo ko a dinkiraa ye meŋ taa Gambia taa le mu, a ye a tu jee. Niŋ a maŋ lafi Gambia feŋ na, kodoo be a bulu. Kene kenseŋ dulaa banta le Gambia bankoo kaŋ. Hani. Muŋ ne keta Gambia reserve meŋ ŋa a loŋ ka a fo ko i ye a landi jee le, a maŋ ke, a ɲanta use la niŋ wo la siloolu la. A taa wo taa, moolu be wo complain kaŋ, wo ka ke tanoo le ti. Ali duŋ ko a maŋ lafi Gambia la feŋ na. Toko dinkiraa ɲiŋ maa ka taa Mankamang Kundaa le mu baŋ, fo Barrow kundaa dulaa le mu? Dulaa ɲiŋ maŋ, a maŋ tara lisiriŋ Barrow la de. Barrow family taa nte de, aduŋ Mankamang Kundaa kenaa fanaŋ nte jee ti. Gambia taa le mu. Niŋ i ko ite mu Gambiyanoo le ti, wo dulaa mu reserve le ti pour Gambia la Chief Justice lu. Ite ka naa i ka i faŋ niyo bo la jee, i ka a dii i la ko luwaa la wo semboo dii i la. I ko, ali ko moolu kana wo kumoolu fo. Ali be naa a fo la koteke a maŋ lafi bankoo la feŋ na. Niŋ a maŋ lafi bankoo la feŋ na, kodoo be a bulu le bii, a kodoo meŋ suuɲaa bii a siyaata le. Hani i be a sara kaŋ kodoo meŋ na, a si ke noo saŋ na wo la le. Wo a nte taxoo saŋ na, niŋ a tara hadumoo niŋ konnanteyaa niŋ greediness nte a la kuwolu kono. Bon, ɲiŋ mu le, i maŋ lafi bankudiŋ la. Wo le mu ɲiŋ ti. Bankudiŋ la dinkiraa, niŋ i ye a je mansa be wo taa la semboo kaŋ, wo bankudiŋ i ye wolu kono, i maŋ lafi wolu la. I ke ko a bula jee, wo ka sii digaamu kuu to. A bula jee, taa dulaa taa di, kodoo be i bulu, i ye daameŋ saŋ. I si daameŋ saŋ noo, i ka a loo, joŋ be a fo la i te wo to? A la Mankamang Kundaa koridaa meŋ a ka a loo, fo joŋ be a fo la i te wo to? Wo be a niŋ Mankamang Kundaa koolu la teema, i la village moolu aniŋ UR dinkoolu. A be a niŋ wolu la teema de. Bari wo nte a niŋ Gambia teema de, i maŋ a je moo maŋ feŋ fo wo to. Bari a ka a ɲaa loo daameŋ kaŋ, ɲiŋ mu Gambia la kenoo le ti. Wo le ye a tinna ko moolu be diyaamu kaŋ, aduŋ moolu be diyaamu la a la le fanaŋ. Ali ko mansa tallaa ka a la semboo le tara, a ka a dii mansakee la. Wo mu tooɲaa le ti. Bari fo i maŋ ɲiŋ fanaŋ loŋ, duniyaa mara mansoolu fanaŋ la, i be labaŋ na ɲaadii le? Wolu te lafi la fayi ka i tuloo mee alikiyaamoo kono. Niŋ i ye ɲininkaaroo ke duniyaa mara mansoolu la, i ka i tuloo farafeti le fo i tuloo ka joloŋ. Bari i ye a loŋ i mu kunfiŋo le ti. Wo le ye a tinna komeŋ ke ite ka funti le, i ka digaamu, a be ɲiŋ faŋ na keeyaa digaamoo la, a be ɲiŋ faŋ na fatiyaa digaamoo la, ite duŋ maŋ ke kee ti, i maŋ ke kee la kee ti. A ka taa diyaamoo meŋ bee la, a sooneyaata le ka a buloo loo audio le kaŋ ka a fenke. Ate le ka taa wuuri wuuri meŋ bee la, ate niŋ a ɲoŋ keelu benta wuloo kono. Moo nte je keelu dammaa, ali bee be ke la musoolu ti, ali be faanoo la siti la. N si faanoo siti ali la, wo te baayi la. Bari n ka a ke tara muŋ ne la? Ali be wuuroo la security fula sababi looriŋ ŋa a kara la, ali buloo loo ali la telephone kaŋ, ali be wuuri la. Fo wo le mu keeyaa ti? Wo maŋ ke keeyaa ti de. Ali be Gambia diŋ kamfandi kaŋ ne de. N si wo fo ali ye. Gambia diŋ ali be kamfandi kaŋ baake. Kumakaŋolu la, keebaaroolu la, maaɲaalu la. Bari yawmin bi yawmin, wo te baayi la de. Yawmin bi yawmin, ali be Gambia diŋ kamfandi kaŋ ne de. Haa. Bari n be taga la domandiŋ domandiŋ, fo ŋa futa position to. A te baayi la fewu, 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 fewu. Ali be a loŋ na wo le ka a fo ɲiiɲaa sariyaa mu ɲiiɲaa le ti. Bari jawoyaa fanaŋ sariyaa mu jawoyaa le ti de. Niŋ i ka jawoyaa sariyaa jawoyaa la, junubi nte jee de. Niŋ i ka a tu jee, wo le fisimanteyaata. Bari niŋ moo wo kuu ke la, i ka a ɲogoŋ ke a la, junubi nte wo to de. Ɲiiɲaa wo le obligatoire mu ka sara ɲiiɲaa la. Jawoyaa niŋ moo ka a ke la, i ka a tu jee, a fisiyaata. Bari niŋ i ka i joo a to, junubi nte i la. Ali be kuwo meŋ bee ke kaŋ ɲiŋ na, Gambiya le jaŋ, Gambiyanoolu la. Niŋ KJ kuma, n be Paate kontoŋ na, n be APRC-nkoolu bee kontoŋ na, n be hani oppositionolu kontoŋ na, ka kumoo fo kana moolu buŋ. Ali a miira moolu te kuu kalama. A ka kaŋ ɲiŋ meŋ fo, ali maŋ a moyi moolu ti de. Bari tooɲaa be sabati la le de. Bari atelu be tembo daameŋ to, ali buka pare ka tooɲaa kuwo je ali ɲaa la. Tooɲaa kumoo wo mu ali problemoo ti. Adama Barrow jaŋ jafara jafaroo feŋ feŋ be naa, ka muta komeŋ ke ka bugaa bondi suu to tili buloo. Ɲiŋ kumakaŋ meŋ fota teŋ, ka a fo ko, dinkiraa ɲiŋ niŋ i be a taa la, i si a loŋ de, n be i yaamari la. Dulaa ɲiŋ niŋ i be a taa la, a ko a kisikisindi. Parce que niŋ i maŋ a taa, niŋ falindiroo keta, you may be loser. Wo mu hakkilimaayaa kuma baa le ti de. Wo kumakaŋ ɲaa, wo le ye a tinna ko, niŋ falindiroo keta, wo falindiroo ɲaa te ko, nte le be i faga la, ŋa i baa de, ŋa n buloo kuu i kaŋ, ŋa i kaburu. Wo koolaa ŋa naa jiki. Wo le mu komeŋ ke ite nte wo je la. Komeŋ a niŋ Ala, a niŋ Malikul Mawti contrat sign ɲaameŋ na, moolu be a fo kaŋ ɲaameŋ na. Saayaa malaayikoo meŋ a niŋ a contrat ko sign, ka a je ko ate be daaboo bo a la. Wo kumakaŋ ɲiŋ moolu funta i bulu agence kaŋ. Ali ko, ali te wo tooɲaa kumoo moyi la ali tuloo la. Ali be balandiŋ, ali be kumoolu bee fo kaŋ. Ali si ali hakkiloo bula ali ɲaato baake. Ɲiŋ audit kumoolu janniŋ sanji 100 ɲiŋ buka yemaŋ de. A be bo la itelu buloo kono. Moo doolu be jee le spécial. Wolu la programme nte feŋ ti. N si wo fo ali ye, ali si a kalamuta. Doolu faŋ be atelu kono. Audio meŋ ŋa a loŋ ka a fo ko tomorrow a si ke feŋ ti ka ali agence. Wo le be laariŋ ne, ite duusaa noo, ite la audio meŋ be registré wo kaŋ a siyaa 1000 audio le ti. Meŋ ye a loŋ ko i ye kuma tiɲaariŋ le fo. I be wolu, moolu be i judge la wolu la, wolu be la, wo ka siyaa 1000, 1000, 1000 wolu ti. Ali continue diyaamu la, ali faŋ suti kende de. I ye a loŋ ne kumakaŋ nte a fo la, nte maŋ a fo de. Bari wo kumakaŋ ɲiŋ ali be a fo kaŋ, wo le be contrôle ali la. N be ali kiitindi la ali la wo kumakaŋ la, ali si wo loŋ. Fo ate ko ali te kiiti la. Wo be ke noo la ɲaadii? Soon or later, a be ke la le. Fo Adama Barrow jamaanoo le mu Gambia baŋ na. Gambia meŋ ŋa a loŋ sanji 1600 niŋ feŋ be ko ali baluwo kono. Adama Barrow meŋ tu a siyo kono, a sanji 200 sii le. Jamaani labaŋ moo joŋ be wo baluu noo la Gambia kono bii? Sanji 200 ka wo kafu Alaji siyo ma koteke. Alaji sanji 60 siyo ma. Sanji 200, sanji 60, fo i suspect ko Adama be wo baluu la le baŋ? Ali la taa mu ali kuwo bee ti de. Bari wo jikoo nte ntelu feŋ kono Gambia diŋ kono, meŋ ŋa a loŋ ko i si laa ɲina ko sanji 200, sanji 60 i be wo baluu la, aduŋ i be wo ke la mansayaa la le. Hani de. Wo mansayaa ɲiŋ duŋ wo be baŋ na de. Niŋ a banta a tara ko atelu feŋ feŋ niŋ be baluwo kono. Bee be dooni la juloo la le de. Niŋ wo le be ali silandi, ali be kumoolu meŋ bee fo la, ali bee fo jee de. Bari sara ali be meŋ fanaŋ fo la de. Ali niŋ Gambia diŋ bee kante Gambia to. Gambia maŋ ke ali taa ti, a maŋ ke moo la wululaa taa ti, a maŋ ke moo wo moo la wululaa taa ti Gambia ko. Gambia mu Gambia diŋ bee le taa ti. All of us. Moo te a fo la ntelu bee kono ka a fo ko meŋ ko Gambia mu ntelu la wululaa taa ti. No. N si a fo noo mu Gambia diŋo le ti. Ite maŋ ke Gambia diŋ ti, i mu luntaŋo diŋo le ti. Ite maŋ ke Gambia diŋ ti, i naa naata le, i baabaa naata le. N si wolu fo noo le. Bari moo te a fo noo Gambia bankoo mu ntelu taa ti de. Ŋa ɲoo saawaŋ jee le. Wolu mu sahaaboolu. Bari moo te a fo la ntelu taa mu a ti. N be denfeŋ niŋ ɲaa bo la, wo be tiɲaa la kumoo meŋ i wo fo. Niŋ i ka wo fo ko ite mu haasidoo ti, ite mu Ibuliisa la moo le ti. Komi ɲante n dee la tiɲaaroo ka tara warata taariŋ. Atelu le funta jee a la kumoo bee fo Yaya Jammeh ma. Kuma nte kuma kundaa moo maŋ meŋ faamu. Bii koteke niŋ wo mira munu miŋ kalima falinta be ali buloo kono, ali ko moo nte kuma fo la. Ŋa a bula, a bula, a la moolu la monoo bii a ɲanta dii la ɲaameŋ na. Ali taa Kereŋ Bayoo la wuloo, a la waaɲoo la, a la wo le loŋ. Kereŋ niŋ Kereŋ paasita jaŋ na warata, dinkoo i ka a huru huru, i ka a dokoo bondi, i ka a sumbu. Niŋ watoo le be jee, wataŋ kaanaa, i be wo loŋ na le, ite duusaa noo. Niŋ wataŋ kaanaa le be wo dinkoo kono, i be wo loŋ, niŋ kereŋ le be jee, i be wo loŋ na le. Niŋ ɲankumoo le be dinkoo ɲiŋ kono, i be wo loŋ na, n ko i ka wo le loŋ. Bari Kereŋ Bayi de, a wo bula ko wataŋ président yaamaroo la. A ye muŋ je, a be a yaamaroo la muŋ ne? Ite ko Gambia mu kereŋ, fo m be kereŋ mutoo le. Ntelu te kereŋ muta kuu la, n te wulu waaɲi kuu to de. Wulu waaɲi le, i ka wo dundi ko wataŋ mansa yaamari. Wo taata wulu jamaa samba State House de. Niŋ a la wuloolu samba jee, a si wo wuloolu manankun noo le de. A wo noo le de. Wulu waaɲilaa kotoo le mu. A si wo wuloolu manankun noo le. Niŋ i ko feloo be ke de, a taa wo Brikama forestolu kono, aniŋ wuloo ɲinnu, a be mutaroo ke la le de. Ka taa Fooɲi la wo wuloo kono, a be mutaroo ke la jee le. Haa, a daa si bori baake. Bari ko Ala ye wo bondi wo bee kono, niŋ i ye moo récompense, ka a je komeŋ ko n batata ŋa kuu ke a ye. Niŋ a ye a tara ko tooɲaa tooɲaa Adama Barrow maŋ ke moo jawoo ti, a lafita ka maakoyiroo ke le moolu la mennu ye a loŋ ko i bataata a ye ne, i maŋ knowledge soto puru i si position hold ɲaameŋ na, i lafita i récompense la. Well, it's normal things. You understand? But there is solution. I si récompense noo le without taking anything from government. As far as you personally, you have much money. Ite be position meŋ to bii, ŋa a miira ko, hani niŋ i maŋ karaŋ ɲaa wo ɲaandiŋ, bari i ye experience soto le puru ka naafuloo mayelema yelema. Niŋ i ye kodoo taa bii, Adama Barrow kodoo dii, a ye kodi kenseŋ dii la moo kenseŋ mennu la tarinta, wo kodi siifaa taa, euro, dalasoo miliyoŋ jalu. A si sono a la, hani a be a suuɲaa la Gambia la godoolu kono de. Baa duŋ wo le mu, a be kunuŋ, a be moo sono dalasi 10,000 faŋ na. Niŋ a ye bii wo moo sono miliyoŋ la, wo le be jee. Bari niŋ a ye wo jamaa dii ite la, ke n ko, mission o, business o yele. Ka i loŋ ko i bataata le, wo le be i maakoyi la. I si baluu halaaloo la. Bari i baluu kaŋ daameŋ na, i faŋo niŋ halaaloo, i te baluu kaŋ wo la de. Because i ye palaasoolu dii i la daameŋ ŋa le i maŋ qualified ka a ke. I be wolu domo kaŋ, wo mu haram kodoo le ti. I baluu kaŋ wo le la bii. Wo le ye a tinna ko i ka lafi Gambiyanoo le ka i loŋ, walla Adama Barrow faŋ ye i loŋ moolu kono, walla a ye a loŋ, a ka i loŋ moolu kono le de. Bari ka a loŋ hani saayiŋ ko, duu saanoo de, a mu katalaa le ti i na fankoo kono. Wo le ye a tinna niŋ kuu wulita doroŋ, farti, a si funti naŋ rek, a la diyaamu. Niŋ kuu funti naŋ farti, a si funti naŋ a la diyaamu. Ite niŋ Adama bii, hani niŋ Adama siyaata ite ti, a maŋ siyaa. Adama ka i tara politikoo kono le. Ite hakkiloo sabatindi la. Moolu be ite loŋ na politikoo kono taa, moo maŋ Adama Barrow loŋ politikoo kono. Moo maŋ Adama Barrow loŋ politikoo kono. Ite la political experience soto Adama ti. Political experience, ite la soto Adama ti. Because a futa ɲaa wo ɲaa i tara jee le. But no matter how, you are not qualified to be a president advisor. Because president ka wo yaamari, wo maŋ ke kuu fuuriŋ ti de. Wo maŋ ke kuu fuuriŋ ti de. Wo maŋ ke campaign manager yaa ti de. Campaign manager, maybe you can do that. But president advisor, wo is another level. Because president na miiroo le maŋ futa daameŋ na, a maŋ meŋ miira noo, ite ɲanta wo le miira la i ka a dii a la. Haa. Wo niŋ politikoo maŋ kiliŋ yaa de. Politician yaa maŋ kiliŋ yaa de. Wo position yaa maŋ kiliŋ yaa de. Walla company manager maŋ kiliŋ yaa de. President duniyaa, a ɲanta i miira la kuwo meŋ bee la, meŋ be nation o bee maakoyi la, a ka a niŋ duniyaa la communication o duɲoo kono. International experience, international knowledge. A ɲanta wolu meŋ bee miira la, niŋ ate la miira yaa maŋ futa daameŋ, a la speech, everything. Ite ɲanta wolu le taa la, ka i dadaa, ka i bendi, ka a seal, ka a dii a la. Bari ite maŋ wo noo de, i maŋ futa position o to de. Because foloo foloo i ɲanta president yaamari la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko a kuma tiɲaariŋ fo bula nation kaŋ, bankoo kaŋ, wo maŋ beteyaa. Bari atelu faŋ le ka a support wo la, ka a je ko i ɲanta a ke la, niŋ a ye a ke, ali ka a beteyaata le. Wo kamma la ite duŋ ko ite mu president advisor ti. Really president advisor, wo faŋ maŋ ɲaŋ funti la. Aniŋ popular, aniŋ banku diŋ naata ɲoo saba, niŋ i ko ɲiŋ fo president ma, ate be president noŋ ko president na wulundi, haw, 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 haw. Hani de. Hani de. N be example o dii la le la. Ite meŋ na. Sidi Njie. Sidi Njie is more close to President Barrow more than you. Ali ye wo fo baala maa fo m bee ka a loŋ ne. But whoever sees Sidi Njie is coming out, comme ate ka i maaɲaa sifa miŋ ka diŋ, a be Gambia diŋ address la. That small boy, very intelligent man. A naata jee le ka a bee overtake, ka drop down. Ali bee be a kalama, ali ɲaa be seedeyaariŋ a la, m be a londi. I ka a fo moolu ye ne ko i ɲaa bo n na kuwo to, i daa bo n na kuwo to, bari i ɲaa bo jee aniŋ hakkiloolu tuloolu. Sidi Njie be position meŋ to bii, moo nte atelu kono jee, atelu former UDP soolu meŋ ŋa a loŋ ko aniŋ NPP form to ɲoo, meŋ ŋa a loŋ ko i close to Barrow more than him. A nte jee. Bari jumaa naata ye a je ko Sidi Njie be funti la, a be a buloo loo la audio kaŋ. A ye a tara ko moo maŋ ate faŋ kunkoloo attack. Comme i diyaamuta Barrow la doroŋ, Sidi Njie be funti la, a wo moolu nani. Walla a naniri kumoo fo, walla a kumoo fo moolu ye, ka moolu a sentan ni Ibrahima Sall ti. A maŋ soto. A maŋ soto de. Bari ite ka a ke le. Ali continue a la. Ali continue a la. Bee be doŋ i la juloo naata bayi la. Diyaamoo janfata, yaamaroo kumoo le mu ali ti. Ali bo a bula la alifaalu la, ali bo bula la Gambia diŋ la, ali bo Gambia diŋ kamfandi la. Nte si ɲiŋ ne fo noo le. Ali bo bula la alifaalu la. Ali bo bula la Gambia diŋ la. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi Dou Sanno ye miŋ fo. Ŋa a moyi le fanaŋ i ye a jaabi miŋ na. Nte la diyaamoo te siyaa la jee, baawo Dou la duuyaa, a be koleyaa la baake puru moo ye a finti, moo ye a bondi. Baawo Ala ye a fanaŋ daa wo le ɲaama. Dou Sanno. Tooɲaa, tooɲaa, masiiboo le. Illaahi wallaahi tallaahi, masiiboo le. You know, basically, muŋ important kuwo ɲiŋ bee kono, wo le ɲiŋ ti ko, bankoo diŋolu ye a loŋ ne jamaa le Dou Sanno ti. It's just that ko, Kijafaroo le be a fo a kaŋ. Wala tooleeyaa mu tooleeyaa le ti. I ye a loŋ n meeta a fo la jaŋ ko, i diŋo i si a kumandi too bee la. A kana feŋ ke. Bari luŋ wo luŋ niŋ i ka a je ko tooleewo le mu a ti, i tesiti. Tesiti fo a ye jaa, i ye a loŋ ko dookuu baa le be i bulu. Dookuu baa, baa, baa. Tooleeyaa mu masiiboo le ti. Anduŋ duusaanoo niŋ i ye a korosi fo i ye a korosi, i ye a la wahandeelu jiibee, a la alimooroolu kono, i ye jiibee kucukucu, i ye feŋ kate, i ye jiibee kisikisi. I be tooleeyaa tara la laariŋ jee le, a la laarandaa koto. Bari bituŋ ka ali tentu doroŋ ka ali jayi. Ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ maa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.